Bienvenidos a un nuevo video tutorial en Canva. Esta vez para aprender a crear una tarjeta de invitación en PDF o en formato de video. Para ello vamos a usar un documento en blanco, pero esta vez vamos a usar lo que son los videos en TikTok. Hacemos clic ahí y se nos va a aparecer un documento en blanco. Aquí nos vamos a ir donde dice diseño y en esta parte vamos a elegir esta plantilla. Lo que vamos a hacer aquí es simplemente reemplazar los textos aquí. Vamos a poner ven a mi fiesta y vamos a poner el nombre del cumpleañero. Vamos a ponerle que tiene 7 años. Ya vamos a duplicar el texto de arriba y lo vamos a trasladar hacia abajo. Seleccionamos todos estos elementos. Sin soltar el mouse vamos seleccionando. Lo vamos a ubicar un poco en esta posición. Vamos a eliminar este fondo de video. Y aquí en esta parte en blanco vamos a subir nuestras imágenes que he descargado del personaje de Bluey y también el título. Lo vamos a colocar en esta posición. Vamos a editar este texto, el logotipo. Vamos a ponerle un contorno. Nos vamos a ir a editar sombras. En sombras seleccionamos contorno. Nos vamos a ubicar aquí para cambiarle el color a un tono azulito. Lo vamos a dejar en este color. Vamos a seguir colocando elementos. En esta parte de aquí vamos a colocar lo que es la palabra no faltes. En la parte de aquí el día, la hora. Es decir, miércoles. Vamos a poner que es sábado 25. Aquí el horario, que va a ser de 4 a 7. Vamos a ponerlo en español. Y en esta parte de aquí la calle. Vamos a dejar así. Nos vamos a ir a elementos. Vamos a colocar algunos elementos de la fiesta y vamos a seleccionar de sorpresas. Lo vamos a ubicar por aquí. Podemos hacer un duplicado. Vamos a irnos a girar y lo vamos a ubicar en esta posición. Seguimos colocando elementos. Vamos a seleccionar este elemento decorativo en forma de GIF. Lo vamos a poner ahí. Ponemos este texto que es Happy Birthday decorativo. También lo vamos a poner en la parte, en esta zona de aquí del medio. Lo vamos a dejar así. Vamos a seleccionar estos globos. Lo vamos a poner al fondo. Clic derecho, capa, pasar al fondo. En este caso vamos a seleccionar capa y le vamos a poner hacia atrás. Vamos a darle play para ver cómo queda. Y así de esa manera tendremos nuestro video animación de nuestra tarjeta de invitación. Por último vamos a colocarle un audio. Vamos a irnos a elementos nuevamente
vamos a seleccionar este botón que dice música. Vamos a seleccionar audio. Vamos a escribir la palabra Happy Birthday Song. Seleccionamos este y vamos a hacer clic en play para ver cómo suena. Luego vamos a irnos en lo que es compartir y lo vamos a seleccionar en descargar. Descargar va a ser en formato MP4 para que podáis mandarlo a tus amigos en video. Guárdalo en tu escritorio o en tu carpeta, y también podemos descargarlo en PDF estándar. En PDF estándar van a descargarlo, pero va a ser solamente una imagen, así que les recomiendo que sea solamente en video. Y así tendríamos listo ya nuestro diseño de invitación con la temática de Bluey. Espero que les haya gustado este video tutorial y nos vemos en el próximo video tutorial.